Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Miqyaer-or, guiqlanq yawr-aer huiqnya. Mqdzaq khawqdawr gar sheuqghae laf-eu, nawq nae bilaf-eu guiqlanq maqgui jirsheu nya. Ngaq-euq zir khoertav byankhaq luf-eu, ngaq nae mrtaq-eu dawqtawvluf, nawq maeqshi yurlar-awq nae, Miqyaer-or, nawq-anr damq khof naeq ma. Ngaq nae damqtaq-eu dawqtawvluf, nawq shiqshawr nae hageuf laf de. Nawq-euq nuikhanr shir-anr jeq bipyeuf lawr. Teunav maqtser ngaq-euq maernmr, Aqkaqzaq dawqtawvluf, nuima ghawrmawr saflar damq nae mawrnya. Nawq-euq maeqshi lar-awr nae, dawqcar car-awr jaceuq nyani, poeq-eu lafsawq kakhof jeq yanya ni, guiqlanq biflaf. Miqyaer-or, guiqlanq yawr-aer huiqnya. Mqdzaq khawqdawr gar sheuqghae laf-eu, nawq nae bilaf-eu guiqlanq maqgui jirsheu nya. Ngaq-euq zir khoertav byankhaq luf-eu, ngaq nae mrtaq-eu dawqtawvluf, nawq maeqshi yurlar-awq nae, Miqyaer-or, nawq-anr damq khof naeq ma. Ngaq nae damqtaq-eu dawqtawvluf, nawq shiqshawr nae hageuf laf de. Nawq-euq nuikhanr shir-anr jeq bipyeuf lawr. Teunav maqtser ngaq-euq maernmr, Aqkaqzaq dawqtawvluf, nuima ghawrmawr saflar damq nae mawrnya. Nawq-euq maeqshi lar-awr nae, dawqcar car-awr jaceuq nyani, poeq-eu lafsawq kakhof jeq yanya ni, guiqlanq biflaf, guiqlanq biflaf. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mirnan maeq-eu bawle yale-euq daefzir-euq garkawv maqmaeq jir-euq mirnae, iqnan khawf khoergar nae par maeq caf le ma de. Tiqkawv lof-aer dzawgeuf kar-eu. Aqdui tseryar mr-eu laq, maqngeur nar, ardu yar mr-eu laq, nuipanq nuipyav yar mr-eu laq laer mrtaq-eu gar yarmof ghawqmya jeq-eu yarmof nawvlar gar aqdui yamawr-eu ma. Khoerlof-aer durni, aqdui-euq daefzir lafkhoer yawmuiq tiqjeq na mrtaq-eu laer ghae ngae, maqbi mr pyeuf ni lavcoeq-awr, khoerpaw heupaw-aer gheu pyawr lar-eu ghawqmya jeq jav mae. Yarmof nawv-eu lafkhoer tiqjeq-eu yarmof taef-aer daeflar nawvlar-eu maqngeur-eu lof-aer, ghawqmya jeq-eu yarmof daefkeuq daefsov-awr nawv-eu lof-aer durni, aqdui-euq daefzir-euq lafkhoer nawv-eu yarmof-aq, aqdui guiqlanq saflar paw maqbi huiq maqbi manrlar nyani lavcoeq lar-eu ghaq hawr-eu, aryamq-anr khoeqgeuf lar nya-eu uqtaf, pyurshuir nae maqaer, mur-awr shuir-awr khoeqgeuf lar-eu uqtaf, shiqshaq jir-euq nuikhanr lafkhoer lurghaq caerghaq-euq hawr-eu, maerjuir juir-awr geufmawf-eu deuq nae lavbanq lavcoeq lar-eu mae. Tiqghaq nav aer-eu, Ngar-aq, Jarlif gui guiqlanq shar-eu khawf, Miqyaer-euq gar mr-eu aryamq maqjav ni, gar ardzaeq-aer myaqnya laer aer-eu mae. Nawr khawf teulof-aer aerluf nar, ardzaeq-aer banqgha dzeur-eu mir-a. Ardzaeq-aer banqgha-eu teu-aq, yawbanq mae. Kharngeur-eu yarmof daefbanq lar-eu deuq-anr gheu jae-awq. Yarmof teudeuq-euq lafkhoer aqgan deuq khawf daefkeuq daefsov taq-euq mirnae, nawq-euq aqlaf-anr aqgan maqbi cawvlarni yanr-awq. Nawr Jarlif gui-awr guiqlanq shar-eu lafkhoer, Miqyaer-euq gar mr-eu arsiq arbawr muiqlar-awr, arsiq siqle nyani daefbanq lartaq-euq yarmof deuq-anr mof jae-awq. Mof jae ngae, yanryanr-aer mof-awq. Nawq-euq aqlaf-anr aqgan gheujawv nmr. Sanqpaq Yeqsur laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq ngae, yarmof smr jeq jav laer maeqnaeq laf-eu mae. Tiqjeq-aq, khanqlanr-eu jeq mae. Khanqlanr-eu jeq heu aqdui mirtsaq heu khoertav nan-anr nae yawdaef daef gar taf-euq mirnae yashar noeq-eu jeq mae. Nyiq jeq tiqjeq, pyurshuir javlarni laejae-eu myavpyawq narmaer javlarni laejae-eu jeq mae. Smr jeq tiqjeq, byawq gha caer gha-eu, dawqdae gha-eu, yawbyawq yawlur yawcaer pov-eu heudeuq mae. Heudeuq-aq, yarmof lof-aer dur-eu smr jeq pyeuf-eu mae. Heugar aerluf-eu heudeuq dawqtawvluf yawdoer taef khawf maqngeur-ar. Aerkhawf, yanr-awq. Maqyanr ni guiqlanq saflar paw maqshar noeq-aer, tiqpaw dzaq-anr taef-aer bikan dzaeq-ir-awr bimaeq-ir nar, yarmof nawq-eu jeq lof-aer pyeuf-ir-awr, bi nawq byov ghae-awr, saflar paw-euq arsiq deuq maqbi siqle ni lavcoeq lar nya-eu mirnae yayanr mae. Aqjeq mirnae yayanr taq laer aer nar, yarmof-aq, aqyawf yawf daeflar-awr huiqlar-eu yawkawr mae. Aqdui nae ka-euq jeq-anr byaer-awr bijav nar, yarmof nawr canq lar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-euq daefzir-anr nae arsiq yawmuiq bisiq le mawf nar, duqcir yaka naq-anr ghae-awr, yarmof nawrlar nar, yarmof dzae-eu uqtaf, maqmuiq-eu uqpyaq uqlav deuq-anr Miqyaer nae yabi dawqdzae-eu mae. Aqdui-euq daefzir lafkhoer arsiq bisiq myaqle-eu laer uqpyaq dawqnaeq laf ngae, Miqyaer-anr yajan coer, yaghoe coer, yataq coer mae. Yorhaq yawhuiq 15 yawnyir 1 hawr 2, yawhuiq 15 yawnyir 1 hawr-eu 2 lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngar-aq, marmar ni ghae-eu aqgaf cirni ma. Ngaq Da-aq, aqgaf yarkmr-anr lavsav-eu ghaq mae. Ngaq-anr tsofcaf taq-euq cirni ni yaq, arsiq maqsiq le-eu cirni deuq-anr aqyawf dovdzae-eu mae. Arsiq siqle-eu cirni ni yaq deuq-anr bisiq dzaeqle-eu laer yawmuiq-aer lavsav-awr, maqmuiq-eu uqlaf deuq-anr dawqdzae-eu mae. Arbawr tiqbawr arsiq bisiq dzaeqle-eu laer uqpyaq uqlaf yawgui yawshir deuq-anr taef-aer dovdzae-eu taef maqngeur-a. Uqpyaq uqlaf yawdaef deuq-anr khawf dovdzae-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, arsiq maqsiq le-eu mirnae dovdzae-eu mae. Teulof-aer durni, Miqyaer aqdui-euq daefzir-anr lavmuiq lavpar-eu laer, aqdui-euq daefzir-euq uqpyaq dawq ngae, maqmuiq-eu jeq-anr taef-aer maqngeur-eu, yawmuiq jeq hawr-eu gardanr coeq-eu jeq-anr khawf yadeuf dzae-eu laer khawf pyeuflar nya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui maqya ngaer-eu tiqjeq-aq, teulof-aer jan-eu teu-aq, arsiq bisiq dzaeqle-eu laer noeqtmq-awr jan-eu mae laer maqya ngaer-a. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer aqdui-euq daefzir-anr nae muiq-eu arsiq yif-awr, gmq-eu arsiq ghawqmyani bisiq le mawf-eu mae. Yorhaq yawhuiq 15 yawnyir 8, yawhuiq 15 yawnyir 8-anr hawsher. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Kalizaq deuq-aq, yawqghaq navluf Miqyaer nae uqpyaq dawq gar yadaq mae. Kalizaq myaqni-aq, Miqyaer uqpyaq dawq gar yadaq ngae, gardanr maqtsoeq-eu dawq heudeuq ngaeqdov laf nya-eu mae. Miqyaer ngaq-anr nuima paer nga, Miqyaer ngaq-anr maqgaq nga, Miqyaer ngaq-anr byaerdzae naeqlaf nga, Miqyaer ngaq naeq-aer maqpar jawr nga laer, Kalizaq ghawqmya ghaq heulof-aer noeqlaeq-awr, Miqyaer uqpyaq dawq-eu hawr-eu yarkhaq dar-eu tiqjeq lof-aer taef-aer sawr pyeuf taq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqdui-euq daefzir-anr uqpyaq dawq-eu heu-aq, Miqyaer nuima paer-eu mirnae aqdui-anr khaeq-eu khav-eu gharduq bi keuvle-eu maqngeur-a. Aqdui-euq daefzir-anr nae arsiq yawmuiq bisiq dzaeqle-eu laer bi keuvle-eu mae. Aqdui-euq daefzir-anr Miqyaer uqpyaq dawq-eu aryamq keuvle ngae, heulof-aer aernya nar, yawmuiq mae. Miqyaer-or, ngaq-euq daefzir muiq-eu arsiq bisiq dzaeqle ni, nawr nuima tsaq-eu lof-aer ngaq-euq uqpyaq dawq, ngar nawq-anr jancoer ghoecoer ma laer aernya nar, muiqdui dui mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqdui-euq daefzir-anr uqpyaq aqjox-aer dawq-eu nga. Miqyaer aqdui-euq daefzir-anr uqpyaq aqjox-aer dawqta laer aernar, myaqni-aq, aqdui yapuq yamawr-eu tsawrhaq hawr-eu keuvle teurle-euq shaqzanq-anr ghoe-awr nae, aqdui daefzir-euq uqpyaq dawqnaeq laf-eu mae. Miqyaer aqcawq-anr ghoe-awr aqdui daefzir-euq uqpyaq dawqnaeq laf-eu mae. Dawqdaq yawhuiq 27 yawnyir 17, yawhuiq 27 yawnyir 17-anr hawsher. Smr-anr smr nae siqtav-eu lof-aer, tsawrhaqzaq tiq ghaq tirghaq ya dzawgeuf-eu mae. Miqyaer-aq, aqdui-euq daefzir-anr keuvle teurle-eu yawqjeq navluf-anr ymq-awr nae, aqdui daefzir-euq uqpyaq dawqnaeq laf-eu mae. Lormav yawhuiq 8 yawnyir 28, yawhuiq 8 yawnyir 28 lafkhoer hawsher. Miqyaer-anr khargaq-euq tsawrhaq-euq gharduq, yawqjeq navluf lafkhoer nae aqyawf yawmuiq jeq bidov lar mae laer aqdui siqnya ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqjeq navluf laer aer-eu heu-aq, shir-eu, nar-eu, shaq-eu, yanq-eu, muiq-eu, yawdoer jeq-anr khawf aermawf mae. Daefluf-eu shaq-eu tsawrhaq hawr-eu shaq-eu garkawv yamawr ngae, aqdui-euq gharduq maqawq nya-a. Maqawq-eu jeq Miqyaer aqdui-anr aqjeq ghae-eu bi keuvle-eu nga laer aernar, arsaq saqlar ngae, aqdui-euq daefzir-anr nae yawmuiq jeq bidov lar-eu laer bi keuvle-eu mae. Heqbyaer yawhuiq 12 yawnyir 11, yawhuiq 12 yawnyir 11 lafkhoer aer-eu, maeqnaeq laf-eu aqgeu jeq maqkaq, maeqnaeq laf ngae noeqshaq-awr laqkhaq maqcaer nya-a. Aerkhawf, khoerlof-aer maeqnaeq laf gar yadaq-eu tsawrhaq, arnan nuisar of-eu jeq-anr taf-eu yawtsaq yawdawr-euq guiqlanq ya taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqdir dirma-aer maeq-awr uqpyaq dawq-eu heu-aq, aqdui-anr yarkhaq dar-eu maqngeur-a. Kalizaq yarkhaq dar gar maqpar yadaq-a. Lormav yawhuiq 8 yawnyir 1, yawhuiq 8 yawnyir 1-anr hawsher. Uqpyaq dawq-awr diqdiq-aer maeq-eu dawqtawvluf, arsaq yawmuiq-aer shaqnya-eu laer maqngeur-a. Aqdui noeqbanq-awr nuima taq-eu maqtsaq nar, uqpyaq dawq-awr diqdiq-aer maeq-eu jeq-anr yamawr ngae, nuima cawv, nuima nar, nuima paer, nuima baw-eu jeq pyeuf-ir nya-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer aqdui-euq daefzir-anr uqpyaq dawqnaeq laf ngae, aqdui nuima taq-eu tsaq nar, Uqpyaq dawrjeur-euq arbawr-anr hawngae maqhaw muiq-eu khawf, aqyawf-euq aryamq tsaqlar ngae-aq, haw khawf haw muiqlar-awr, arsiq ghawqmyani siqdzaeq le-eu mae. Teumirnae, aqdui-euq daefzir-anr nae arsiq siqdzaeq le nyani uqpyaq dawrnaeq laf ngae, aqdui aqjox-aer nuima taq-eu tsaq nga laer aernar, yawqjeq navluf-eu lafkhoer Miqyaer-anr jaceuq-awq. Aqjeq mirnae aernar, heulof-aer janr-eu-aq, nawmaf-euq gharduq Yeqsur Kali lafkhoer Miqyaer nuima tsaq-eu mae laer, 1 Tersaqlorni sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 18 lafkhoer aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aryamq-anr yadawq mae. Aqdui-euq daefzir-anr nae arsiq yawmuiq bisiq le mawf nar, duqcir kanaq anr ghae-awr yarmof nawvlar nar, yarmof yamof dzaeq-eu uqtaf, Miqyaer nae uqpyaq yabi dawv-awr arsiq siqle-eu aryamq-anr yadawq mae. Huiqlar manrlar-awr muiqlar parlar-eu laer aer-eu-aq, aryamq yayuf mae. Arbawr iqnan ka-awr, iqnan hawr-eu nishawq nae arsiq siqle nya-awr pyavdzaq nya-eu maqngeur-a. Aryamq-anr arkhof arlan-anr nae yadawq mae. Ghawqpaf ghawqnyoer saeqdzaq kadzaq-eu lof-aer maqawq-ar. Ghawqpaf ghawqnyoer kadzaq-eu khawf, iqnan ka-awr nishawq nae ceuvdzaq nya-eu maqngeur-a. Bala tiqsiq lor nyiqsiq lor laer yadawq mae. Caer ka-euq-aq, bala ngaq siq byanni yadawq mae. Arsiq arbawr ka nar, oeq khof ngaq khof aerghaqni maqngeur nar, maqya dzaq-a. Miqyaer aqdui-euq daefzir ghawqpaf ghawqnyoer-anr durni maqngeur-eu, oeq khof ngaq khof maqngeur nar, maqsiq le-eu arsiq arbawr-anr durni ciqcaev taq-euq mae. Teumirnae, aqdui-euq daefzir-anr nae arsiq yawmuiq bisiq le-eu laer aer-eu-aq, aryamq yayuf mae. Tsawrhaqzaq myaqni yawkawr-aer mawrmawf yamawf-eu nuima taeqcar anr-eu mae. Aerkhawf, arsiq arbawr iqnan ka nar, nishawq nae yapyav dzaq gar tiq ghaq-iq maqnoeq tmq-eu lof-aer durni, aqdui iqnan hawr-eu Kalizaq geuflar-euq nishawq nae muiqlar parlar jir taef-a laer maqya noeqtmq-a. Aryamq-anr yadawq mae. Yeqsur aer-eu, Ngar nawmaf-anr aqdirma-aer aernaeq nya. Caer siqyoeq tiqnuiv mirtsaq-anr ga anr-ir-awr maqshir nar, siqyoeq khoer nuiv taef mae. Aerkhawf, kapanq-awr shir nar, caer jiv jiv dovlar-awr, huiqlar-awr, caer nmr nmr le-awr, caer siq ghawqmyani tsofle-eu mae. Aqdui-euq daefzir teugar dur-eu mae. Aqdui-euq daefzir arsiq siqle ni, daefzir Miqyaer-anr ya lawrnaeq mae. Aqdui-euq daefzir Miqyaer-anr lawrnaeq-awr, aqyawf-euq lafkhoer yajawr mae. Tiqkhaeq taef-aer maqngeur, zifdan ni tiqzir jawr-awr nae arsiq yabi siqle mae. Yeqsur aer-eu, Ngar-aq, aqgaf cirni nima ma. Nawmaf cirni ni zaqdeuq mae. Aqmyanluf ngaq-euq lafkhoer jawr-awr, ngar aqmyanluf aqyawf-euq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq-aq, arsiq ghawqmyani siqle taef-a. Nawmaf ngaq-anr ghawq nar, tiqjeq-iq maqjanr nya-a laer aer-eu mae. Teumirnae, Yeqsur-anr maqbyaer maqghawq ni, Jarlif gui guiqlanq sharsar-aer, Miqyaer-anr jaceuq jaceuq-aer Yeqsur-anr zifdan ni tsofcaf ziftaq-awq. Aryamq tsaqlar ngae, arsiq siqle gar dawq-awq. Aqdui yawmuiq jeq mr-eu ghaqbyaev taqbyaev, nuima maqcawv nar, aryamq tsaqlar ngae yayaeq taef-a. Nawq-euq daefzir lafkhoer nae arsiq bisiq le mawf nar, heu oeq jeq noeqtaq-awr mr-awq. Tiqjeq-aq, yawqnan navluf Jarlif gui-awr noeqtaq-awr, jarjiv jiv-eu lafkhoer Miqyaer-anr ghoe-awr jan yif-eu duqcir kaqnaq anr ghae-awq. Nyiq jeq tiqjeq, nawr Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer maqbi daefnya ni lavcoeq lar-eu nawq-euq aryamq hawr-eu nawq-euq ghaq khoeqgeuf lar nya-eu jeq-euq yarmof nawq-euq mof dzae-awq. Smr jeq tiqjeq, Miqyaer nawq-euq daefzir-anr diqdiq-aer maeq-awr uqpyaq dawv-eu jeq keuvle ngae, nuima taq-eu tsaq-awr, Miqyaer-anr jaceuq nya-awq. Oeq jeq tiqjeq, nawq-euq daefzir Miqyaer-anr lawrnaeq-awq. Yeqsur-anr zifdan ni tsofcaf ziftaq-awq. Nawr heulof-aer mr-euq ngeur nar, arsaq saqlar ngae, nawq-euq daefzir-anr nae muiq-eu saflar-euq arsiq ghoeq siq heudeuq siqle taef-a. Tiq, ghoer-eu gaq-eu. Nyiq, laqkhaq caer-eu. Smr, nuisar of-eu. Oeq, nuinoeq ghawrmawrni noeq-eu. Ngaq, ghawqshaq gaq-eu. Kof, yawmuiq jeq mr-eu. Siq, sarjax yif-eu. Yaef, nuima nanqyuni ghae-eu. Ghoeq, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu heudeuq mae. Aqdui Yeqsur-anr tsofcaf ziftaq nar, muiq-eu arsiq heudeuq yasiq le mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan khawf aryamq heugar jir mae. Ngaq-euq Yeqsur nya. Mrdzaq khawf dawr gar sheuqghae laf-eu, nawq nae biflaf-eu guiqlanq maqgui jircoer nya. Ngaq-euq zir khoertav byankhar luf-eu, ngaq nae mrtaq-eu dawqtawvluf, nawq maeqshi yurlar-awr nae, Miqyaer-or, nawq-anr damq khof naeq ma. Ngaq nae damqtaq-eu dawqtawvluf, nawq shiqshawr nae hageuf laf de. Nawq-euq nuikhanr shir-anr jeq bipyeuf lawr. Teunav maqtser ngaq-euq maernmr, aqkaqzaq dawqtawvluf, nuima ghawrmawr saflar damq naeq mawrnya. Nawq-euq maeqshi lar-awr nae, dawqcar car-awr jaceuq nyani, poeq-eu lafsawq kakhof jeq yanya ni, guiqlanq biflaf. Miqyaer-or, guiqlanq zawr-aer huiq nya. Mrdzaq khawf dawr gar sheuqghae laf-eu. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Damq khof naeq ma. Ngaq nae damqtaq-eu dawqtawvluf, nawq tsiqshawr nae hageuf laf de. Nawq-euq nuikhanr shir-anr jeq bipyeuf lawr. Teunav maqtser ngaq